Meeqqat unamminerat ulloqeqqata siorna qulinut aallartimmat anoreqanngeriarluni. Ataatsinut inuusuttuaqqat inersimasut utoqqasaallu ujakkaarlutik unammineri aallartimmata avannamik anorsaartukasinngoreersimavoq. Martin Møller, NSB Nuuk. Angutit inersimasut unammineranni ilimagineqareersut Martin Møller NSB Nuummeersoq 15 kilometerimut unamminermi nunatsinni pissartanngorpoq. Det er modvind den ene vej, og så medvind den anden, så der er sådan ligesom Aqqutaata affaa anori assorlugu uternermilu killormut sakkortulaarpoq. Ingammik naggammik kaajallakkatta assorlugu qasuvunga. Illinerit aamma apummik teqqarfigineqarsimagamik ersigunnaalaartarsimagamik. Arnat inersimasut unammineranni marluinnaat peqataammata aamma ilimagineqareersutut Andreas Sørensen ASP Aasiaat pissartanngorpoq. Sila nuannertorujuusinnarluni imaat anorlileriataarami. Taavalu aqqutaa narsaannangajalluni taannartaa pikkunalaarpoq, ajaappiarsornartorujussuuvoq. Kisianni nuanneqaaq. Qujanartorujuuvoq Qaqortumi misiliilaarluni. Avannamik anorsaarnera unammisut ilaannut assoroornarsimavoq. Suut naggataatigut sunniuteqarpoq, løjpe ersigunnaamisaarlutik pipput. Taamaattumik ilaatigut løjpemi anillaatilaarluni ajaappiarsorluni aamma ajunngilaq. Den er mest flad, så det var mest standing. Manissuinnangajaavoq aalajangersimasumik manissaateqarnanga ingerlaarpunga. Kujataa sisoraatinik pissartanngorniuffigalugu allaanerussuteqarpallaasorineqanngilaq. Ja, men nu er forholdene jo ligesom det plejer at være. Det er nogle Pissutsit allaanerussuteqanngillat, qulit angullugit issippoq, aputigissaarpoq, ajunngilluinnarpoq. Soorunami manna narsaanerujuuvoq, Aasianni qummukajaqarnerulaarluni pivoq. Kisianni aamma ajorinnangassaanngilaq imaallaat misilipparput. Qaqortumilluta aatsaavi ataartartuuleramali Qaqortumi misiliivunga. Nuanneq. Qaqortumi suleqaterput Jørgen Simeonsen toqqaannartumik maannakkut Qaqortumi attaveqarfigaarput pissartanngorniuttunik malinnaavoq. Unamminerit Jørgen maannamut qanoq ingerlappat? Ja, tassa ulloq siulleq ajunngitsorujussuarmik ingerlavoq. Soorlu takusinnaasassisut avannikuukkaluaqisoq meeraq ataaseqqaasanngikkaanni uniinnarsimassinneq tamarmik apuupput. Taava uani issiaqatigivakka, imaluunniit nikerfaqatigivakka sisorartartut kattuffianni. Taava ujakkaarnermi immikkoortortoqarfimmi siulittaasoq Flemming Enekvist. Illit qanoq nalileerusussinnaavit, qanoq ullumikkut ingerlavisi? Tassa ullumi unammineq ajunngitsorujussuuvoq, pissanganarsimavoq qanoq løjpe nutaaq, unammiffiup nutaaq, qanoq isummerfigissanera unammisartut assorujussuaq tigulluarpaa aamma takutippaat siullermik nunatsinni pissartanngorniunnermi klassiskerfimmi ajaappiarsuunnarluni kingumorneroqateqarnani siulliit marluk naammassigaat tassa. Taamaalilluni takutippaat taakku unammisartuutigut aamma nukkakkiartuunnalersimasut allalulli nunarsuarmi pitsaanerpaani aamma taamatut iliartortut klassiskimi ajaappiarsuunnarluni apuuttoqartalersussaq aamma nunatsinni taama pissartanngorniunnermi takusuppaa. Yes, taava Ilulissaninngaanniit ilissi Ilulissani sisorartartut peqatigiiffiat ISP. Tassa 23-llusi maanngarpasi, qanoq ippa? Ingerlanerput manna assorujussuaq alutornarpoq, unammiffipput, allaanerulaaraluarpoq manissuinnaalluni. Kisianni ajunngeqaaq, unamminarpoq anorlernera. Kisianni tamatta ajunngitsumik ingerlaarpugut. Ja, tassa oqaloqatigivarput Rie Jensen, ISP Ilulissat.